Доб бугебщинаб зарплатаги бакӀарун, цо васас цо жо босун батанани, телефон букӀайс, гьанчи основной босун, машалла, красавчик, гьеле дуца кутакаб жо абуна. Гьагъалдаго ругьун гьавула нилъеца дов. Ресцин гьечӀогун дос доб босанани, сундуе босараб лъала бугелъул доб. ЧӀухӀиялъеха. Доб лъимаца цӀалун бахъараб мехалъ, я цо хӀалтӀуде ккараб мехалъ, нилъер гӀемерисеб букӀунеб къагӀидалда гӀадан гӀаданлъун дозда вихьуларо. Бугеб картина буго, диналъул вацал. Эбел-инсуца гӀаданлъун рикӀкӀунаро учитель. Лъимада цеве ватула учитель каку. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, досул хӀакъалъулъ Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абуна: بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Мун тӀадегӀанаб тӀабигӀаталда вугилаха. ТӀабигӀат берцинлъиялъул тӀадегӀанлъиха. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀабигӀат букӀана кутакалда камилаб, кинабниги берцинлъи, цинги гӀадамалго мукӀине кколеб букӀа, хӀайванго мукӀине кколеб букӀа. Гьединго Аллагьасдехун, субхӀанагьу ва тагӀала, диналъул вацаде кинабго жоялъул камиллъи аварагас нилъеда бихьизе гьабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго: إن لله 360 خلقا من لقيه بخلق منها مع التوحيد دخل الجنة. ТӀадегӀанав Аллагьасейила 360 бугила тӀабигӀат берцинаб, гьениса цояб ккунани чияс, Аллагь цо гьавигун, цинги авараг Аллагьасе мутӀигӀлъигун, دخل الجنة, гьев чи алжаналъуве лъугьунел. Халабе, диналъул вацал, цояб гъобаса ккунани. قال أبو بكر, Абу Бакрица абун буго, رضي الله عنه: هل في منها يا رسول الله؟ Жинлъ бугищилаха гьениса цониги, цонигияб хадуб 360-ябго тӀабигӀаталъул. كلها فيك يا أبا بكر, кинабниги дулъ бугин гьебила абун буго, киналго тӀабигӀат. وأحبها إلى الله السخاء, Аллагьасе гьениса бищун дур бокьулебги сахаватлъи бугил. Дос исламалъе гӀоло кинабго жо, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, исламалъе гӀоло расход гьабида Абу Бакарас, асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, досул расги букӀинчӀо. Ахиралдаха досул ретӀизе ретӀел гьечӀогонцин хутӀан дов, додагӀанги исламалъе хӀалтӀи гьабуна дос. Гьанчи доб, гьединго доб киналниги дол нилъеца рицарал тӀабигӀатал, 360 тӀабигӀаталъул цояб буго, доб тӀабигӀат берцин нилъер гьабулеб жо, таваллугӀ. Доб таваллугӀ, мисалалъе, доб щибила абураб суал кьола, доб сунца определить гьабулеб таваллугӀ. ТаваллугӀ долъул гӀаламатал руго. Мисалалъе босанани, гьав чиясул таваллугӀ бугищ гьечӀищ? Доб гьаб гӀамал чияс ккунаниги гьаб таваллугӀ, гьавги алжаналъуве лъугьуна. ТӀоцебесеб щиб? انقياد للحق, хӀакъаб жоялда нахъвилълъин буго таваллугӀалъул гӀаламат. ХӀакъаб жо кколев чи вукӀин. وخفض الجناح للخلق, гӀадамазда цеве, мисалалъе, кин абилеб, цо гӀодове виччан, гӀодовегӀанлъун гурев, гӀодове виччан, гӀадамазул хӀурмат цӀунулевлъун вукӀин. Гъубги буго. Мисалалъе, нилъер чӀужу ЧӀухӀи буго гьадиниса, чӀухӀиялъул гъоб рахъ буго тавазугӀ. ЧӀухӀиялъул гӀаксияб рахъ. Мисалалъе, къарумлъиялъул гӀаксияб рахъ сахаватлъи буго. Гъодин чӀухӀиялъул гьаб цо рахъ буго тавазугӀ. Гьединго гӀадамадехун тамах вукӀин, добги тавазугӀалъул гӀаламат буго. وقبول الحق من أي شخص كان, кинав чиясдасан абунаниги хӀакъаб жо къабул гьаби, гъобги гӀаламат буго гъолъул. Гьединго гӀадамазе гьабулеб хъулухъалъулъ батӀалъи гьабунгутӀи. Нилъеца обычно гьабулаха батӀалъи. Цинги цодав мискинав чи вачӀанани, гъосдехун батӀа бер балагьи букӀуна. Спортсмен вачӀани батӀаяб букӀуна, бечедав чи вачӀани вообщего батӀаяб букӀуна. Гъодин батӀалъи гьабизе бегьуларо. Гъоб тавазугӀалъул гӀаламат гуро гъоб. Мунго цо гӀадамал дудего кколев, цо гьадинав кутакав чилъун вихьунгутӀи, дуниялалъулъ вукӀа, диналъулъ вукӀа. Нилъерлъида цебеса горде багьула букӀунеб бухун, жинца пуланаб, жинца пуланаб гьабун дила атлан, нилъер гӀалам, нилъер гъодиналъидалги. Нилъеда кин бихьизе кколеб? Нилъеда бихьизе ккола, Аллагь, дун Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, тун вуго гьадин. Тун вуго. Жинца гьелъухъ шукру гьабила. Жинца гьабунила гуро, Аллагьас дун тун вуго гьаб гьабизе. Доб бокьарав чиясда лъай, диналъул вацал, жиндасан цо чи хъулухъ тӀобазе вачӀараб мехалъ, Аллагьасда кӀолеб букӀараблъи гьав досде гьардезавизеги хъулухъ тӀобайилан. Гъоб лъай гъосда кидаго. Цинги жиндего гъов вачӀараб мехалъ, цо кутакав хан гӀадлан гъосухъ балагьичӀого вукӀин. Гьединго таваллугӀалъул гӀаламат буго, цо кинаб бугониги уровень, ялъунани макъам, жиндего бихьунгутӀи, ищун квешав чилъун живго вихьи, дудаса квешав чи ватиларила абураб пикруялда вукӀин. Доб гьадин рукӀине кканани, диналъул вацал, гьаб жо буго таваллугӀалъул гӀаламат, чӀухӀи гьечӀолъиха чиясул. Доб нилъер гӀадат букӀуна, цо анкьица цо гъулаб жо нилъехъан кканани, нилъеда ккола, нилъ гӀадин кутакав чи ватиларин. Цинги нилъ ватилин гъол ищун цӀакъ къалчагӀи. Жинца пуланаб, жинца пуланабила. Нилъер бицунеб гӀадат буго гъудин, гӀемер кинацаго бициналъ, нилъеда доб ккезеги ккола, гьаб батилин доб чиясул лъикӀлъиялъул гӀаламат. Нилъеда гъудин кколаго, гӀаламат гуро, доб гӀужбу буго, диналъул вацал, самодовольство. Жиндирго гӀамал бухӀулеб жо буго доб. Дов рагьибилан абула, дов Бану Исраилазул, цинги дов цебесеб диналъул чиха, дозде абула рагьибалила, дозул гӀалимзабаде. Дов рагьиб вукӀунго жиндирго сумгӀат дов рохьор цоялъур, гӀадамадаса отдельно жанир чӀолаан дол, гӀадамал ругелъурги рукӀунароан. Дова дов жанив чӀараб мехалъ, довасан унев цояв ахӀдунго досде, я рагьибила ахӀдунго досде. Гъос абунго, жив щивила рагьиб, жив калбун гӀакъур вугила, жив вугила бешени гьой, гӀадамадаса жиндирго заралги бахчун гьанив чӀарав. Додинаб гурони жиндего уровень бихьун гьечӀо досда. Гьанилъер кин хадина довго жанивги чӀун, гӀибадат гьабула гьадин вугев чиха. Нилъер, диналъул вацал, цо чиясухъан, цо общественный хӀалтӀуда вугев чиясухъан, цо гьитӀихӀинаб лъикӀлъи ккола гъосухъан, доб лъикӀлъи дос цо тӀелил тӀоябги седон, щиясул мугӀрокье ккола. Цинги гьаб гьабурав чи вугила жо. ЦӀунайги досие замечание гьабизегӀан, ялъуни досде цо щиб бугониги абизегӀан, дос гьечӀе. Анкьго момолъа гъалатӀалги рахъун долги батир чӀвала, жив гӀадинав чиясул гъалатӀ кинила бахъулеб. Къо битӀихӀинаб лъикӀлъиги букӀуна, щиясул мугӀрокьи ккола. Доб жо, диналъул вацал, таваллугӀалъул гӀаламат гуро доб. Доб буго чӀухӀи, гӀужбу, бокьараб цӀар лъезе бегьула долде. Доб чӀухӀи рекӀелъ вугев чи, нилъеда лъала досул щиб даража букӀунеб. Гьаб гӀамал, мисалалъе, нилъеца гьадин лъикӀлъизе кколилан абун, рачӀа цо гӀадамал, цо ресго нилъ лъикӀлъизейилан, нилъеда кӀоларо. Цониги чиясда кӀоларо. Мисалалъе, цо чиясул букӀинари почка унтун, желудок унтун, цинги цо щиб бугониги унтун. РачӀа цо ресго желудок сах гьабизейилан, сахлъуларо. Цо чи вукӀина кьарияв, рачӀа цо дун цо ресго азинилан, азунаро. Нилъеда бихьулеб жо. Определённый хӀалтӀи ккола гьабизе. Цинги, мисалалъе, цо нилъеца цо лъимер биччанги тун, 14, 15 сон, 16 сон гӀураб мехалъ дов вас вачинаха, мисалалъе, рокъове вачӀараб мехалъ, дов васасде абунани, цояца вухизеги вухун дов вачӀани, такс, мун спортсменлъун вукӀа, борецлъун вукӀа мун, ялъуни каратистлъун вукӀа. Досасун лъунаро доб, диналъул вацал. Додинго нилъедаги лъунаро. Нилъго кӀочене бегьула, херлъараб мехалъ, давай цо дун цо ресго, цо таваллугӀ бугев чи лъугьина, цинги букӀунеб жо гуро. Гьалде ругьунлъизе ккола. ГьитӀинаб къоялдаса лъимал ругьун гьаризе ккола, нилъгоги ругьунлъизе ккола. Гуронани бачӀунаро. Дов ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазиз, дов вуго хан, щуабилев халифалъун рикӀкӀунев чи. Дос кин ругьун гьавурав жиндирго вас? ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазизихъе щун буго хабар, 1000 диргьамалде, 1000 диргьам. Валде гъосул васас босун буго мугьро. Килщида холеб мугьроха. Дос хъван буго досде, дос жиндирго васас доб мугьро босанила рагӀараб мехалъ, дов вуго хан. Мисалалъе, досда доб 1000 диргьам гуреб, 100 000 диргьамалдесеб мугьро килщида хуниги доб чувствовать гьабулеб макъамалъул чагӀи рукӀунаро дол ханзаб. Доб додин букӀаниги дос хъван буго досде: «فإذا أتاك كتابي هذا», – ила. Жиндир гьаб кагъат духъе щвараб мехалъила, «فبع الخاتم», дуца мугьро биче. Хъван буго дос байбихьуда. Дуца бичун гьебгун магӀна абун тела, 1000 чияг кваназе гьавейин, гъо мугьроги бичун, гъо мугьруялъухъ щвараб гӀарцуда. 1000 чи кваназе гьавейила, дуца дуего босейила 2 диргьамалдесе мугьро. Дуца гъолъул гъоб тӀасарахъги гьабейила китайский гьаб маххул, къомиялъги букӀуматла гъоб Китаялъухъе. Дуца гъолда хъвазеги хъвайила цинги, «واكتب عليه: رحم الله امرأ», Аллагь гурхӀайгила чиясда, «عرف قدر نفسه», жиндирго нафсалъул къадар лъарав, живго щивали лъарав. Хал гьабе, диналъул вацал, ханас жиндирго васасде абулебги жо буго доб. Доб босе рес букӀингун цадахъ. Щай, диналъул вацал, доб гьитӀинаб къоялдаса доб чӀухӀи нахъе чӀвазе досул. Гьанчи гьадиниса росе цо, диналъул вацал, нилъго. Нилъго росе гьадиниса кӀиго моцӀалъ, лъабго моцӀалъ хӀалтӀизеги хӀалтӀун, доб бугебщинаб зарплатаги бакӀарун, цо васас цо жо босун батанани, телефон букӀайс, гьанчи основной босун, машаллагь, красавчик, гьеле дуца кутакаб жо абуна. Гьагъалдаго ругьун гьавула нилъеца дов. Ресцин гьечӀогун дос доб босанани, сундуе босараб лъалеб бугелъул доб. ЧӀухӀиялъеха. Ялъунани цо хьит босила мисалалъе. Цо пуланаб хьит босулас, цо калуш гӀадинаб жо, щибали фирмаялъул цӀар хъвараб, бугебщинаб малги кьунха. Доб жо, диналъул вацал, гьадин босанани, чӀухӀиялъе гуронани, сундуе доб, я удобный букӀинареб дозу доб. Цинги долда релълъун цойги жогиха. Доб буго, диналъул вацал, дол лъимал гьитӀинго таваллугӀалда ругьун гьаризе ккола, чӀухӀдаризе тезе бегьуларо. Дов ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, досда жиндирго вас ватунго, кванала цойги къесаха. Дос батун буго гьанги, чедги, цойги цо жогиха, цо ракӀалде чӀведа доб. Дос абун буго досде, дос тӀил кьан буго досда. Дуцайилан буго досде. Цо къоялъ чед кванайилан буго досде. Цо къоялъ гьан кванай. Цо къоялъ гьанги чедги кванай. Цо къоялъилан буго жибго чамасдак кванайин чедгун. Жибго чӀобого чед кванайин цо къоялъ. Гьедин гӀемераб квен цадахъ кванагейилан буго дос досде. Доб щай, диналъул вацал, доб чохьолъиги хъантлъиги бахъизе гьитӀинго, тавалдугӀалде ругьунлъизе. Досуцинги додин ругьун гьабураб доб лъимер бугонани, диналъул вацал, доб квен жибго контролировать гьабизе, жибго контролировать гьабизе, доб лъимер бокьараб бакӀалъе кканани, доб жинде кьураб жоги гӀей гьабун букӀуна доб. Доб кунеб жоялъе гӀоло, доб гӀодовегӀанлъизеги, дов нилъер вас вукӀа, яс вукӀа гӀодорегӀанлъуларо киданиги. Дос бакъвараб чед кванананиги, нилъер мацӀалда абуни, цониги чиясе бал кьоларо дос доб кваналеб жоялъе гӀоло, дол додинал къвакӀарал рукӀун. Нилъеца дол цебе бан доб боцӀуде гӀадин чуригун хьихьула дол, хьихьараб мехалъ, диналъул вацал, доб квен сабаблъун дол гӀодорегӀанлъула ругеб куцги. ГьитӀихӀинаб жо сабаблъун. Точностал рицинаро, рицине ккани гӀемер жо букӀунеб, нилъеда лъалеб жо буго. Доб щай додин ккараб, диналъул вацал, нилъеца ругьун гьаричӀогунха тавалдугӀалда. Цойги, диналъул вацал, дов ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазизилищ гъов вас вукӀарав ракӀалде чӀвайда, ханас жиндирго вас витӀунго цӀалдезе, гӀелму цӀализе. Гьав щив устар вукӀарав, гъов устарги ракӀалде чӀо, диналъул вацал. Гъове гъов васасул щиб хӀалда бугодаян, гъосде щвезе унго дов. Гъов вуго ханасул вас, дова пуланаб бакӀалъ цӀалулев. Гьав хан гъоб бакӀалъул, гъоб цӀалдолеб бакӀалъул школа телаха, гъове жаниве лъугьараб мехалъ, гъосда гъов жиндирго вас ватунго, гъов мугӀалимасул хӀатӀаде лъин тӀола, гъос чурулаха хӀатӀал. Гьав лъин тӀола ватунго ханасул вас. Гьанже щиб картина хабкӀине, диналъул вацал, ханасул вас хӀатӀаде лъин тӀола батараб мехалъ, нилъее лъида бегьулареб, нилъерго лъимаде, школалде араб мехалъ, хӀухьел лъугьизе, цинги микробазул хӀухьел лъугьун ругила киян судалде кьезе лъанилъунеб, цинги нилъее бегьуларо динаб жо. Дос щиб абураб дов ханас досде? Дов ханас дов мугӀалимасда гӀайиб чӀван буго. Щибилан гӀайиб чӀвараб? Дуцайилан буго гъосде адаб гьечӀин малъулайилан буго гъосде. Дуца щайин гъосда гъоб цояб квералъ лъин тӀезе гьабун, цойгияб квералъул хӀатӀал чуризе щайин гъосда ричӀелла гӀайиб чӀван буго гъосда. Гьагъадинаб букӀуна, диналъул вацал, лъимер гьитӀинго ругьун гьаби. Доб лъимаца, диналъул вацал, гьадаб, гьададинги битӀун, дов мугӀалимасул хӀатӀалги чурараб доб лъимаца, къо ккараб мехалъ гьав инсулги чурулел хӀатӀал, хӀатӀал гурониги. Эбелалъулги чурулел дос дол. Жинде ккарал дол эбел-эмен, яца-вацазе доб букӀунеб гьадилан, бокьараб хъулухъ тӀобалев чилъун. Нилъеца цо гьитӀинаб мисалгӀаги дол цере рукӀарал, доздасан босе бегьулареби лъимаде, школалде битӀула лъимер. Бугеб картина буго, диналъул вацал. Эбел-инсуца гӀаданлъун рикӀкӀунаро учитель. Лъимада цеве ватула учитель какун. Гьев кинавали, гьев щивали. Гьадав учителасдехун адаб гьечӀонани, мисалалъе босанани, дуца какизеги какун, гьаб лъимаде дов учительгун. Гьаб лъимада дов ккола, цӀунцӀридаса гьитӀин вихьула гьасда дов доскалда цеве. Щай гьасие досул уровень гьечӀо, гьав чи жиндие эбел-инсуеги вокьуларо, гьав жо лъалев чиги гуро, гъодинаб пикру лъолабго нилъеца. Гьаб лъимаца нужер досухъан щиб гӀелму босе бугеб? Школалде витӀулеб мехалъ, диналъул вацал, вас вукӀа, яс йикӀа, дов учительгун конфликт кканани, лъимада лъазе тоге, диналъул вацал. Лъимада тоге лъазе. Нужецаго отдельно решить гьабе вопрос, Лъималада цере учительзаби какуге. Лъималаца учительзабадасан жало бачӀараб мехалъ, диналъул вацал, нилъеда кӀал гьечӀеби хварал гӀадин рукӀайилан абизе дозде. Инеги ун цӀехеха балъго, щибда буго. Балагье цинги. Лъимада цеве дов какичӀого. Нилъер школада гьанчи бугеб жо лъидеб, цинги учителасдасан, мисалалъе, жалоба рачӀуна лъималаца, эбел-эмен учителасде тӀаде кӀанцӀизе уна. Гьанчи цинги гьаб лъимерги гӀезе бугелъул, доб эбел-инсуда релълъараб, доб лъимаца, диналъул вацал, нилъерцин хъулухъ тӀобаларо. Щай доб ругьун гьабун гьечӀо нилъеца. Нилъеца къо баччулеблъун, жинде зарал кканани, доб хӀехьолеблъун доб лъимер ругьун гьабун гьечӀо. Ругьун гьабичӀеб мехалъ, доб лъимаца цӀалун бахъараб мехалъ, я цо хӀалтӀуде ккараб мехалъ, нилъер гӀемерисеб букӀунеб къагӀидалда гӀадан гӀаданлъун дозда вихьуларо. Амма доб гьитӀинаб къоялъа доб ругьун гьабурал, дов ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизил васал гӀадин, дозда релълъун цойги гӀадин, мисалалъе, Абу Гьурайрат, разияллагьу гӀангьу, Мадинаялъул амирлъун вугеб мех, гьанчи заманалда, нойца хал гьабеха, мэр города. Мэр города вугев чи, мугъзада гьирги, доб цӀулазул гьирги лъун, «ТӀаррикъу лил амири», нух кьейилан нужерго амирасейилаги абун, город къотӀунев вукӀунго цӀулги босун. Дов долде сунца вачарав, диналъул вацал, тавалугӀалъ вачана дов. Досда кӀоларогойищ букӀараб, окере цо-цо кӀиго-лъабго чи жинде цӀул босун вачӀалазе. Досие доб 10 соналъ бухӀун лъунареб цӀул бачӀунаан досие. Доб буго, диналъул вацал, гъорлъ бугеб, ругьун гьабураб тавалугӀ. Гьелъ, диналъул вацал, доб гьитӀихӀинаб нилъехъанго чӀухӀи кканани, цо кинаб бугонигиха, цо доб бекизе жогӀаги хӀалтӀизабизе ккола. Дов ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, вихьунго горбода, доб гӀеретӀ букӀа, доб лъим баччулеб жоги лъун ина. ГӀумар асхӀаб вуго, диналъул вацал, персазул ханзаби сородизарурал, дов рихх-риххун рарав. Кквезеги ккун дозул лъимал пленалъги росун цере рарав чи вуго дов. Досул войскоялъ дораса кквезеги ккун дов цере рарав чи вуго дов. ГӀумар асхӀабасул цӀар абунани, доб ругелъулго макьу щолароан дозде хӀинкъун. Додинав чи вуго. Гьаб дуниялалъул рокъов вугелщинал бубудила рукӀарал чагӀи накабада лъурав чи вуго ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, жиндир заманалда. Дов ГӀумар асхӀаб вихьунго, горбода цо гьадинаб лъел жоги лъун ина, досде ан буго, дова вукӀарав цояс: «Я амирал муъминин, – илан буго, – гьеб жо дуе рекъараб гьечӀила». Гьас абун буго, жинхъе дол щибилан абулеб, байгӀат кьезеха, доб гьасие щибилан гъуде гӀурусалъ я магӀарулалъ абулеб батаниги, гьасие мутӀигӀлъун къокъаби рачӀун руго гьасухъе, хӀинкъун гьасухъагун хагъус, доб персазеги Рималъеги гьабураб жо гьабилебила. Гъудин гӀемерав чи вачӀараб мехалъ гьас ан буго, жиндир рекӀелъе цо гьитӀинаб чӀухӀи лъугьанила ан буго дос. Жинде бокьанила доб бекизе. Живила цо чӀужугӀадан кӀанила ансаразул гъоя, аскӀой, долъул доб, долде доб лъин чӀехьейила цо сундуе букӀангилаги абун, дов живго дагьав гӀодовегӀан гьавизе доб лъин цӀезе унго долъие. Доб жо буго, диналъул вацал, гьабуралде данде гьаби. Цо щиб бугониги данде жо гьабизе, диналъул вацал, цӀалул сезон буго щола. Лъимаца чӀухӀи бихьизабунани, нилъехъ лъанго чӀухӀи бакканани, доб тавалугӀалде цо галигӀаги лъезе, цо гъолъул картинагӀаги лъазе, диналъул вацал, нилъги цо определённый старание букӀине ккола. Аллагьас нилъее кьеги хӀакъаб жо бихьиги, мекъалдаса рикӀкӀалъиги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.